Azul, akka tettwalim aql-aɣ deg unnar n Polyvalent. Yebda ixeṣṣer yiwen gar inurar-nni yebnan dinna, ixeṣṣer, ẓriɣ d acu yessawḍen bac ihudd akkin-a. Voilà. Lmeɛna-s ulac d acu yettdumen. Kulci ifetted, ya de façon naturelle, ya s ufus n bnadem. Walit tura amek yexṣer umkan-ina, malheureusement. Ɛni imekwan nniḍen, ça va, c'est bon, hein. Ḥaca wakini. Dima deg umkan-nni, walit diɣenni, ula d akini, rrif n les bois akini, yexṣer diɣenni, malheureusement. Annar nniḍen ur t-yuɣ wara, hein. Meɛna akka nettwali, yella umkan anda d aqlaɛ i t-id-sqelɛen s ufus-nsen, hein. C'est-à-dire d asefsed. Akka am dakini, ur d-qqarem ara mačči d asefsed wakini. Voilà. Ha. Ha. Atan daki yettwaqleɛ-d akk. Malheureusement. Llan kra ifassen ḥemmlen ad sfesden, acu pour leurs intérêts neɣ i wacu. Ur neẓri ara. Donc voilà. D annar akini, le hand, d wakini i ixesren s waṭas, hein. Aya nqerreb ad t-id-nwali. Ula d le grillage-nni de protection, am akken qelɛent. Qelɛent-id, neɣ ur neẓri ara. Voilà. D annar akini i sfesden. Malheureusement. Ad tettwali. Walit asefsed ar wanda yewweḍ. Ha, ha. Waki akk d aqlaɛ i t-id-qelɛen. Ha. Mačči d asefsed wakini. D asefsed. Llan wid yebɣan ad sfesden bac ad xedmen ṛṛay-nsen dakini. Ata unnar n Polyvalent. Juste un conseil sɣur-i, il faut laisser cet espace ouvert et l'entretenir sans l'affecter à une quelconque personne pour le gérer. Ma llant des réparations, il faut les faire u xlaṣ. Aṭas n wid i d-ittruḥen i tṣebḥit zik ar dakini bac ad xedmen footing en famille, et cetera. Voilà. Alors, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ass-agi rziɣ-d ar dakini bac ad d-awiɣ akka des reportages u ad wen-d-hedreɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ar tufat.